Qiyamuhu binafsihi itu bukan tulisan di dalam Al-Quran. Tetapi qiyamuhu binafsih itu adalah penjelasan di dalam kitab, di dalam memberi urut wujud, qidam hingga akhir. Lalu manakah dasar qiyamuhu binafsih itu? Apakah memang itu bahasa yang memang lahir dalam bahasa kitab, atau itu pengalihan daripada pengertian isi dalam Al-Quran? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawalah. Puji syukur mari sampaikan hariban kepada hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Salah dan salam mari pula kita alamatkan ke Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian. Yang kami hormati Bapak atas nama panitia dan pengurus masjid, sekaligus panitia Ramadan yang mulia dan yang saya hormat, bapak-bapak dan ibu sekalian. Mari pada pertemuan yang ketiga, kita akan melanjutkan sesuai dengan apa yang sudah kita bicarakan dalam pertemuan pertama dan yang kedua. Dalam pertemuan kedua, kita telah meyakini dan telah kita bicara Allah Subhanahu wa Taala sesudah kita maklum dan penjelasan dalam pertemuan pertama, maka kita mengambil kesimpulan dalam pertemuan yang kedua, Allah itu bersifat dua, yaitu bersifat istighna atau kaya dan bersifat iftiqar, semua makhluk memerlukan kepada Allah. Tentu pada hari ini kita akan bicara dasar mana sehingga Allah itu ada sifat istighna. Lalu yang kedua, bagaimana yang maksud dengan kaya atau istighna. Jemaah yang terhormat, landasan dasarnya Allah bersifat dengan sifat istighna, atau dengan pelajaran yang sering kita pelajari dan diberi pelajaran, diajari, yaitu dengan kalimat qiyamuhu binafsih. Jemaah yang terhormat, qiyamuhu binafsihi itu bukan tulisan di dalam Al-Quran. Tetapi qiyamuhu binafsih itu adalah penjelasan di dalam kitab, di dalam memberi urut wujud, qidam hingga akhir. Lalu manakah dasar qiyamuhu binafsih itu? Apakah memang itu bahasa yang memang lahir dalam bahasa kitab, atau itu pengalihan daripada pengertian isi dalam Al-Quran? Jemaah yang terhormat, isi Al-Quran dan Quran bicara, "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara." "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara." Ini Quran. Allah itu satu zat yang kaya dan kamu itu adalah makhluk manusia, merupakan makhluk dan zat yang miskin. Jemaah yang terhormat, sifat kaya ada pada Allah, sifat miskin ada pada manusia dan makhluk. Mengingat sifat miskin ada pada makhluk dan sifat kaya ada pada Allah, maka yang miskin tetap memerlukan kepada kaya, di istilah iftiqar, dan yang kaya tetap selalu akan bisa membantu yang miskin karena dia itu sifat istighna. Antara satu dengan satu ini talazum, enggak bisa terlepas. Jemaah yang terhormat, kalau demikian, lahirlah istilah dalam kitab sifat istighna dan sifat iftiqar itu justru bisa memahami daripada isi Quran, "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara." Jemaah yang terhormat, kalimat yang ada dalam ayat tersebut adalah dua. Yang pertama, Allah dalam Al-Ghaniyyu, dan yang kedua, kamu ini dalam posisi fuqara'u. Tentu itu istilah fakir dan istilah adalah ghani. Sebelum kita memberi pengertian dan memberi arti kalimat "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara", kita periksa dulu. Ayat "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara" itu, ayat itu kaitan dengan apa? Ini salah satu daripada kaidah adalah ilmu tafsir. Salah satu daripada kaidah ilmu tafsir adalah mengingat ayat itu dengan apa kaitan. Istilah tafsirnya asbab nuzul. Jamaah yang terhormat, kalau demikian ayat "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara" itu kaitannya dengan bicara Allah. Allah, "Innani anallah, la ilaha illa ana." Lalu kemudian ayat-ayat tersebut ada kaitan "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara". Artinya bicara yang menyangkut dengan adalah khalqi. Khaliqi, bicara menyangkut dengan Khalik, bicara yang menyangkut dengan Allah Subhanahu wa Taala. Bukan bicara yang menyangkut dengan makhluki. Kalau demikian kalimat al-faqiru dan kalimat al-ghani itu apa maknanya? Di mana letak bahasa itu? Kalau bahasa itu letaknya di dalam posisi yang menyangkut dengan syariat atau furu', makna ghaniyu lain. Kalau memang ghaniyu itu kaitannya dengan usul, makna ghaniyu lain. Sehingga tidak boleh kita memberi makna ghaniyu itu tanpa melihat di mana letak dasar. Kalau tidak melihat di mana letak dasar, bisa jadi nanti tidak akan lumpang pengertian dan makna ayat tersebut. Kalau demikian, "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara" ini adalah Allah membicarakan kamu orang yang fakir dan saya adalah zat yang ghani. Saya zat yang kaya, kamu zat yang fakir. Kemudian dalam ayat dalam Al-Quran itu adalah "Innamas sadaqatu lil fuqara". Itu juga fakir. Beberapa minggu lagi kita akan menjelang memasuki hari yang wajib kita keluarkan zakat fitrah. Salah satu daripada senif yang perlu kita serah ataupun kita serahkan zakat fitrah itu adalah al-faqir. Berdasarkan Quran adalah iaitu as-sadaqatu lil fuqara. Kemudian apa itu makna fakir? Jamaah yang terhormat, kalau bahasa fakir itu adalah lahir dan letaknya, nuzulnya, datangnya kalimat fakirun terkait dengan fikah, maknanya sudah tentu makna seimbang dengan fikah. Kalau fakirun itu terkait dengan usul, pasti maknanya seimbang sejalan dengan bicara akidah atau bicara usul. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, saya ulangi. Maka karenanya memberi makna satu-satu titik ayat Quran itu harus terkait dengan asbab nuzul. Pakon ayat Quran nyan neupeutrön lé Allah Taala? Penyebab ini, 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 ini dasar. Maka karena nyan perjadian di sebelum jih menurunkan Al-Quran lé Allah. Contohnya, umpama, di permulaan baginda Rasul mengajar dan mengajak manusia sebagai umatnya dan hamba Tuhan untuk beriman kepada Allah, ini hal yang sangat luar biasa. Karena jauh sebelumnya daripada masa Isa Al-Masih sampai kepada belum diangkatnya Rasulullah Muhammad ini adalah lain posisi dan sekarang lain posisi. Sesudah Nabi Isa alaihi salatu wassalam diangkat oleh Allah Subhanahu wa Taala ke tempat yang diangkat, maka kita memberi pengertian adalah Isa itu diangkat, bukan Isa itu wafat. Walaupun secara lahir Al-Quran adalah "Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya", tapi berlawanan dengan "Wa ma qataluhu wa la salabuhu walakin syubbiha lahum wa rafi'uka ilayya". Maka apa makna tersebut? Nabi Isa adalah merupakan rasul yang sebelum Rasul Muhammad, merupakan rasul yang terakhir sebelum Muhammad. Dengan kata lain, Isa itu rasul yang ke-24. Dan Muhammad itu rasul yang ke-25 yang la nabiyya ba'dah. Tidak ada lagi nabi sesudah Muhammad. Orang yang meyakini ada nabi sesudah Muhammad dan rasul sesudah Muhammad itu kafir, nako. Karenanya maka orang yang menyatakan saya nabi yang ke-26 dan rasul ke-26, dia kafir itu. Mungkinkah orang berbicara? Pasti. Karena baginda Nabi menyatakan, kalau belum ada 40 orang mengatakan memang nabi sesudah Muhammad, belum terjadi kiamat. Maka bukan aneh walaupun ada dua tiga orang menyatakan dia sebagai rasul yang terakhir. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, lalu sebelum Nabi Muhammad dibangkit menjadi utusan Allah, umat Isa. Isa ini diangkat balik oleh Allah Taala di dalam alam, diangkat kepada tempat yang ditentukan, dan aturan, Teungku, aturan. Syariat masing-masing rasul itu berakhir dengan berakhir masa rasul itu sendiri. Syariat nyang neumé lé rasul seumijak Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Sulaiman, nabi, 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 wala ka nabi sampai Rasul Isa, abéh ureuëng nyoe abéh syariat. Nyang maksud dengan syariat kon usul, Teungku. Adapun nyang maksud abéh syariat, berbeda syariat dengan berbeda nabi. Sedangkan usul sot, Nabi Adam sampai trok Nabi Muhammad, Allah tetap Allah. Aturan seumah Allah tetap aturan Allah. Ahad Allah tetap ahad Allah. Tetapi syariat beda, Teungku. Nabi Musa meunoe puasa, watée trok Nabi Nuh laén puasa. Watée trok Nabi Sulaiman laén lom puasa. Watée trok Nabi laén, laén lom puasa. Ini yang berbeda syariat. Kalau berbeda syariat sedangkan usul tidak ada beda. Yang dalam istilah geutanyoe pelajari dan pelajari lé teungku-teungku di Abi, nabi nyang ka berakhir masa jabatan, ada kala dengan wafat, ada kala dengan diangkat. Maka syariat sekaligus akan berakhir. Peue atra nyang abéh, Teungku? Nyang abéh syariat, Teungku. Makna nyang abéh syariat, furu' nyang abéh. Bila syariat Nabi Isa berakhir, syariat Nabi Nuh berakhir, syariat Nabi Sulaiman berakhir, ureuëng nyoe geuneupeubuet syariat ho, rot-rot galak geuseutôt likot, Teungku. Syariat Nabi Isa hana lé, geuneusot lagée syariat Nabi Sulaiman jeuet. Jeuet, kon wajéb. Geuneusot lagée syariat Nabi Nuh jeuet. Pokok jih hana tingkat lé, ri nyang galak geuneukok. Nyang penting Tuhan bék geubeuh. Maka iman kepada Allah Taala itu pokok bak ureuëng nyoe. Rasul berakhir, iman kepada Allah bak sot, bak sot, bak sot, bak sot, bak sot. Ureuëng nyang di teungoh-teungoh antara rasul ke rasul, geuyue boh nan adalah zaman fatrah, bebas. Bebas apa? Bebas dalam bersyariat. Dah galak. Sedangkan akidah hana bebas, Teungku. Kon asai hana lé nabi jeuet kafé, kon, Teungku. Watée ka angkat Rasul Muhammad, apa, Nabi Nuh hana lé jeuet kafé lom, hana, Teungku. Tetap, tetap, tetap. Teuma nyang bebas pakri. Syariat Nabi Isa ka berakhir, nakah syariat Isa ada, Teungku. Nabi Isa adalah beliau mengatakan dengan Allah, Teungku, "Bukan saya anak Allah, inni Abdullah." Lôn hamba Tuhan lagée ureuëng laén cit. Cuma beda lôn ngon droeneuh, ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya, Teungku. Lôn adalah Abdullah, pat beda lôn ngon droeneuh, ataniyal kitab, lôn neujok pedoman kitab, yaitu Injil. Kemudian, wa ja'alani nabiyya, neuangkat lôn keu rasul, neu-SK lé Allah Taala. Kemudian, peue atra turun, wa ausani bis salati, na seumayang, nyoe syariat. Na seumayang, seumayang Muhammad, hana, Teungku. Wa zakati, na bayeue zakeuet, na saban lagée fitrah dan zakeuet padé, zakeuet meudagang Nabi Muhammad, hana, Teungku, tapi ada. Begitu Nabi Isa berakhir, syariat-syariat nyoe dicok pulang lé Tuhan, berakhir, hana lé berlaku undang-undang. Sedangkan meuiman kepada Allah, nah. Maka antara Nabi Nuh dengan Nabi Sulaiman, antara Sulaiman bama dengan nabi nyang laén, antara nabi laén dengan Nabi Isa, antara Isa dengan Nabi Muhammad, zaman yang hidup di tengah yusamma zaman fatrah, bebas. Ho nyang galak jeuet ibadat, asai Tuhan bék geubeuh. Sudah. Lalu kemudian kapan berlaku syariat lagi? Meunyoe meunan, ureuëng nyang hana lé rasul geumeuiman keu Allah mantong, syariat hana lé. Bak ureuëng nyan peue atra nyang keunong watée? Kafé? Kon kafé, Teungku. Pakon kon kafé? Umat Nabi Nuh dah hana lé Nabi Allah Nuh, mantong meuiman kepada Allah, Teungku. Na desya? Hana. Pakon hana desya? Syariat hana lé, Teungku. Jadi meunyoe nan, umat Nabi Hud, umat Nabi Lut, umat Nabi Ibrahim, di lheueh wafeuet droe-droe nyan mandum, teutap ureuëng nyoe kon kafé, pakon hana geuseumah patong, meuiman kepada Allah, meuiman kepada Allah. Maka sama dengan kon kafé. Apabila kon kafé, maka sama dengan na desya, desya syariat, Teungku. Hana seumayang, hana zakeuet, hana puasa, hana haji, nyoe desya. Hana patéh Tuhan, nyoe kafé. Nyan na beda sagai. Meunyoe meunan, umat-umat nyang udeb di teungoh nyan dan neukheun kafé, kon. Pakon? Karena mantong geumeutuhan. Dan neukheun desya, hana. Pakon? Karena hana lé syariat. Sudah. Kalau demikian, masuk neraka itu dua. Ada kala kafir, masuk abadi, ada kala maksiat, masuk siat. Meunyoe nan umat Nabi Nuh, meunyoe kira-kira lheueh hana lé Nabi Allah Nuh, ngon Tuhan mantong neumeuiman hana kongsi Allah, peue ureuëng kheun ureuëng mukmin. Na ureuëng maksiet hana istilah. Karena lagée hana takheun maksiet aneuk miet meuninggai, hana keunan agama watée peue maksiet nyan. Kalau demikian, sama dengan istilah yang terhadap keu ureuëng nyoe, nyoe kon kafé maksiet, salah istilah. Sesudah Nabi Isa diangkat oleh Allah Taala, 571 thon baru lahé Rasul Muhammad. Tamah 40 teuk enten angkat keu Rasul nyoe. Sama dengan di 71 tamah kira-kira jih padit thon teuk. 40 thon teuk, sama dengan 600 sekian thon antara Nabi Isa ngon Nabi Muhammad, baru troh agama baru. Inna arsalnaka syahidawan, gajih baru troh. Ada lheueh baru troh ureuëng nyang abéh umu di teungoh-teungoh. Antara Nabi Muhammad ka wafeuet, antara Nabi Isa ka neucok pulang lé Tuhan u langét, Rasul Muhammad gohlom lahé dan gohlom neupeugét keu Rasul, ureuëng nyang meuninggai di teungoh-teungoh nyoe beurangkasoe mantong, Teungku. Mantong geumeuiman keu Nabi Isa lagée geumeuiman keupada Allah Taala mantong, geumeuiman keupada Allah mantong, mantong. Ureuëng mukmin. Na geukafé keu Allah Taala, geukafé, ka jeuet keu ureuëng kafé. Na geuseumayang lagée seumayang Nabi Isa, hana lé, na maksiet, hana, Teungku. Meunyoe meunan, ureuëng nyang meuninggai di teungoh-teungoh nyoe bandua peue hanjeuet takheun, asai bék geubeuet Tuhan. Kafé hanjeuet takheun, maksiet hanjeuet takheun. Meunyoe dua peue nyoe hana, alasan ureuëng nyang maté watée nyan hana alasan tamong neuraka. Dalam jumlah nyan teumasok mak Nabi ngon ayah Nabi, Teungku. Teumasok mak Nabi ngon ayah Nabi nyang meuninggai di teungoh-teungoh, Teungku. Meuninggai adalah ayah Nabi gohlom lahé Rasulullah. Meuninggai mak Nabi gohlom jeuet Rasulullah diangkat keu Rasul. Alasan peue dan peugah mak Nabi ngon ayah Nabi lam neuraka, bandua alasan tidak cocok. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Maka dengan karena demikian, óh lahé Rasulullah Muhammad ka lagée nyoe, syariat neumé teuk. Apa neumé syariat pakri? Aqimis salah wa atuz zakah. Ayat Quran secara umum. Tolong kami bayar salat, lakukan salat dan bayar zakeuet. Zakeuet ini bicara ngon peue? Ngon syariat, Teungku. Meunyoe toh syariat nyang toh nyang geukheun gasien, nyang geukheun gasien, man lahu malun au kasbun la yaqa'u mauqi'a. Nyoe gasien lam fiqah, Teungku. Man lahu malun au kasbun la yaqa'u mauqi'an. Nyoe di antara definisi dan pengertian makna adalah fakir. Sidroe-droe manusia punya usaha, atau seseorang manusia punya kira-kira jih harta. Usaha yang dapat menghasilkan kebutuhan udeb, atau harta yang bisa hasil kebutuhan udeb itu, la yaqa'u mauqi'an, peureulée 100 ribée siuroe, 25 na, Teungku. Artinya 25% dari kebutuhan itulah dapat penghasilan harta. Atau 25% daripada kebutuhan keseluruhan, biaya makan, biaya minum, biaya pengobatan, biaya perawatan, biaya sekolah, 25% ék teucukup. Huwa faqirun, dia ini fakir. Leubeh le han seb, leubeh niet seb. Nyoe fakir. Posisi miskin adalah dibalik. 75% seb, 25 han seb. Tapi han seb cit. Tapi bukan lagi nama dia faqirun, sudah beralih kepada miskinon. Nyang kaya kon. Nyoe gasien lam bab. Adapun gasien lam bab, wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara. Gata hai manusia ureuëng gasien. Lôn kheun Tuhan ureuëng kaya. Apakah harta Allah Taala itu memang cukup beuipah geutanyoe memang han seb ketimbang harta Allah ngon geutanyoe le Tuhan? Sungguh tidak cocok. Tetapi apa juga istilah ghaniyun dalam tauhid dan faqirun dalam tauhid? Ghaniyun itu adalah barang tidak punya batas. Sedangkan faqirun itu sesuatu yang punya batas. Habéh persoalan. Sesuatu nyang na batas nyan fakir. Dan sesuatu nyang hana batas itu adalah itu kaya. Meunyoe nan wa huwal ghaniyyu, Allah Taala itu kaya, artinya apa? Allah hana batas. Ha, kamoe mana niko? Wa huwal ghaniyyu, Allah Taala itu tidak ada batas. Pajan phon, pajan seuneulheueh. Hana bak Tuhan. Teupat jinoe, teupat toh that teuk, hana bak Tuhan. Pajan meunoe model, pajan model laén, hana bak Tuhan niko. Pakon? Karena wa huwal ghaniyyu. Kalau demikian, inilah wa huwal ghaniyyu. Meunyoe nan teutuh dalam bab taboh makna, yaitu Allah Taala bersifat dengan istighna dan iftiqar, maka patut dalam kitab geupeugah teudefinisi qiyamuhu binafsi itu la hajata ila mahallin wa la hajata ila mukhassisin. Tidak memerlukan kepada Sang Pencipta dan tidak memerlukan dari bahan apa dicipta. Ka kaya nangko. Itanyoe bandua peue meuhajat, keu ureuëng peugét tapeureulée, dari bahan peue neupeugét peureulée. Nyoe nan Allah Taala itu ghaniyun dan kita faqirun. Di mana ghaniyun Allah dan di mana kita ghaniyun kita? Di mana faqirun Allah hana dan di mana kita na faqirun na nangko? Allah Taala ghaniyun dan hana faqirun, ghaniyun ibtidaan dan ghaniyun dawama. Itu istilah nangko. Allah itu kaya ibtidaan wa dawama. Manusia itu miskin ibtidaan wa dawama. Kiban makna nangko? Allah kaya, phon kon kaya dan beurangkajan kaya. Geutanyoe gasien, phon kon gasien, beurangkajan gasien. Artinya bakri. Allah hana meuhajat sapeue pih, phon kon hana meuhajat, ngon beurangkajan hana meuhajat. Di geutanyoe phon kon meuhajat sampai beurangkajan meuhajat. Ha, nyan tanda gasien nangko. Kemudian keupeue meuhajat? Keupeue-peue mantong nyang jimeuhajat lé manusia. Nyang phon meunyoe meuhajat makhluk keupada peue laén, nyoe ka final nangko, hana dawa lé. Pakon? Karena kita adalah faqirun, pasti meuhajat. Pajan teumeuhajat? Ibtidaan, bak na geutanyoe meuhajat, dawaman lheueh na geutanyoe meuhajat. Tapeuriksa teuk peue-peue tameuhajat nangko. Tameuhajat lé geutanyoe manusia sebagai makhluk adalah dua. Ibtidaan dua tameuhajat, dawaman dua tameuhajat nangko. Cuba nangko tapeulicén bacut seumiké nyang meurumpok beda Allah deungon alam nangko. Meuhajat manusia dua peue jih dua peue. Saboh meuhajat nyang deuh, saboh meuhajat nyang hana deuh nangko. Nyang deuh meuhajat, nyang hana deuh meuhajat nangko. Sedangkan Allah Taala bandua peue hana meuhajat nangko. Nyang deuh hana meuhajat, nyang hana deuh hana meuhajat nangko. Maknanya, geutanyoe nyang deuh meuhajat, ureuëng peujeuet teuh beuna. Dari peue neupeujeuet lé Tuhan geutanyoe? Dari tanoh, tanoh pih na nangko. Nyoe nan adalah meuhajat keu ureuëng dan meuhajat keu tanoh. Bandua meuhajat. Keu ureuëng peujeuet meuhajat, keu tanoh dari peue geupeujeuet geutanyoe meuhajat. Pajan meuhajat lé geutanyoe bak keudua peue? Bak wujud, bak na teuh. Pakon? Karena geutanyoe iftiqar. Gasien. Wa huwal faqiru wa antumul fuqara, wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara. Sudah. Kalau geutanyoe gasien, karena gasien bak uram, kon meuhajat teuk, barô na, na ureuëng peuna. Barô na dari peue geupeuna. Ka geukheun geutanyoe han mungken na tanpa ureuëng peujeuet, han mungken na tanpa dari bahan peue jeuet. Maka meunyoe nan, nyoe bak na geutanyoe geukheun iftiqar ilal ghair bandua peue. Soe sudah wujud nangko. Ya, nyoe geutanyoe ka na jinoe, nyoe geutanyoe ka lheueh wujud, maujud geukheun nyoe. Ka teuduek, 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 teuduek ureuëng. Nyoe geutanyoe nyang ka teuduek nyoe teutap dua peue tameuhajat. Karena pakon? Lagée meuhajat ibtidaan, meunan meuhajat dawaman nangko. Ha, cuba peudeukat bacut peumikir nangko. Kiban meuhajat ibtidaan, hana Allah tukang peujeuet, han jeuet teuh. Keumudian tanoh bahan neupeujeuet lé Tuhan, maka jeuet teuh geutanyoe. Meunyoe keubetulan geutanyoe nyang asai tanoh, asai Iblih, asai bak apui nangko laén lom teuma. Meunyoe meunan, di Allah Taala bak neupeujeuet geutanyoe dua peue. Allah peujeuet beuna han hai tem jeuet dari bahan peue neupeujeuet, karena khalaq insan min tin neupeugah Tuhan. Meungingat dua peue bak ibtidaan tameuhajat, maka bak dawaman tameuhajat dua peue nangko. Dua peue, nyoe geutanyoe ka teuduek jinoe, teutap meuhajat keupada Allah tukang jaga lheueh na. Keu Allah mantong tapeureulée nangko? Kon nangko. Ilôn lôn peureulée keu Allah Taala, keurusi hana payah bak duek. Hai tem nangko. Ilôn lôn peureulée keu Allah Taala, bu mantong hana payah pajoh tarék peuruet. Hai tem nangko. Kon dalam arti hase buet Tuhan nangko. Teutap keu Allah payah tameuhajat tukang bi bu dan tukang peujeuet makanan, keu Allah Taala tameuhajat pula teuh lheueh na makanan neubi keu geutanyoe dan meutem droe nangko. Makanan ka neupeugét lé Allah Taala, tapi geutanyoe hana neubi, geusian diban sipanjang umu nangko. Ataupun makanan ka neupeugét lé Tuhan keu geutanyoe, tapi neubi bu hai tem droe-droe nangko. Meunyoe meunan, geukheun nyoe meuhajat dawama. Karena demikian, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, geutanyoe nyang ka udeb lam donya nyoe meuhajat keupada Allah. Keupeue teuh Allah Taala? Tukang bri rezeki. Kemudian tameuhajat pula keupada peue atra nyang jeuet keu rezeki nangko. Karena nyoe barang gasa. Meuhajat keu ureuëng peujeuet beuna, meuhajat daripada barang peue jeuet na. Sudah. Meunyoe meunan, sidroe ureuëng meuhajat keu Tuhan mantong hana deungon, maka lahé lah hakikat ngon syariat. Ha, lahé teulah nangko. Meunyoe meunan syariat pakri, antée deuk pajoh bu. Syariat pakri, antée seuuem manoe nangko. Syariat pakri, antée rhot ujeuen meupayong, nyan syariat nangko. Ék sanggob Tuhan bék keunong ié ureuëng hana pakai payong, leubeh bak sanggob nangko. Leubeh bak sanggob nangko. Oh, takheun keunong, hana bulut pun salah teuma nangko. Bulut ndai keunong ujeuen, tapi hana basah tuboh, gét keunong ujeuen teuôt leubô, ateuôt peunan teuôt leubô nangko. Ha, keunong, keunong gét jih basah hana nangko. Jadi, dengan karena demikian, geutanyoe tetap bandua peue tameuhajat. Keu Allah meuhajat, demikian pula kepada barang yang menyangkut dengan syariat keu meuhajat. Karenanya, di geutanyoe taudeb, bék kira-kira mumat mantong ilong, lôn mumat ngon hakikat, ureuëng nyoe kon lagée ureuëng meusyariat. Hai tem nangko. Hai tem nangko. Peue cit geutanyoe, bék tayakin nyang bahwa lé geutanyoe adalah na asar bak nyang kon Allah. Nyoe sagai bab nangko. Teungku dan jamaah yang terhormat. Kemudian Allah nangko. Ya, nyak beda nangko. Allah wujud, Allah hana meuhajat. Soe peugét Tuhan, hana nangko. Karena wa huwal ghaniyyu bunoe yaitu makna qiyamuhu la hajata ila mahallin wa la had ila muhassisin. Soe peujeuet Tuhan, hana ureuëng peujeuet. Dari peue barang jeuet Tuhan, walaupun hana ureuëng peujeuet, jeuet keudroe peue teurabahan, hana. Mengingat Allah Taala, posisi wujud Allah hana hajatan kepada ureuëng peujeuet, hana hajatan kepada daripada, maka Allah nyang jinoe bandua peue hana geupeureulée Tuhan. Soe tukang jaga Tuhan bék sakét, hana nangko. Pat geupiôh lé Tuhan, nyan hana jeuet na nangko, ka aman nangko. Inilah akidah yang sesuai dengan akli. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Adapun bisa tapahami supaya kiban cit tamahi, maka di sinoe kheueh nyang kira-kira taboh makna bék taseutôt alam. Taboh makna alam taseutôt dasar, nyan pai makna nangko. Meunan droe cit nangko. Bék taboh makna ayat Quran taseutôt alam, taboh makna keu alam taseutôt deungon dasar nangko. Kiban makna dasar han jeuet ubah, teknik nyang beda. Robah dasar han jeuet, teknik perjalanan jeuet nangko. Meunyoe nan toh contoh nangko. Wajéb zakeuet meunyoe bak ureuëng meukat na 33 manyam méuh bak akhé thon. Rupiah didik nyang rupiah keudeh. Meunyoe idong rupiah saboh rupiah simanyam 33 rupiah ka zakeuet. Meunyoe idong peunan méuh kira-kira simanyam sijuta, 33 juta. Meunyoe idong manyam jinoe kira-kira jih 2 juta teungoh, 33 kali 2 juta teungoh. Jadi meunan zakeuet péng padit, hana meudum nangko. Nyang penting ukuran méuh jih mantong. Meunyoe meunan, meunyoe ukuran nyang dum nan ka lheueh keunong bak geutanyoe, maka ukuran nyan kheueh tapeuék ho laén nangko. Watée tapeuék ho laén baki bervariasi. Watée tapeuék bak bervariasi, kiban makna nangko. Kiban makna Allah Taala, kiban makna geutanyoe nangko. Makna taboh harôh kira-kira sesuai dengan alam, tapi makna jih han jeuet meukleh dan han jeuet beda. Meunyoe meunan, meunyoe han jeuet meukleh dan han jeuet beda, Allah Taala itu adalah hana meuhajat kepada dua peue. Kemudian, watée hana meuhajat keu dua peue pakon, karena kon abadan hana meuhajat, ibtidaan hana meuhajat. Kamari, meunyoe nyang na meuhajat keu dua peue, tanda itu mantong sifeuet alam. Meunyoe hana meuhajat keu dua peue, itu adalah tanda jih hana lé sifeuet alam. Bak geutanyoe geutuntut dalam tauhid, geuyue tuntut kon tatukri Tuhan kiban. Gata ureuëng mukmin, ureuëng meutuhan Tuhan, kiban Tuhan gata, kon nyoe nyang geutuntut. Teutapi nyang geutuntut peue cit bak geutanyoe, bék sa peue atra nyang na bak Allah ngon peue atra nyang na bak ureuëng. Nyan sagai nangko. Teupeutah bék sa, bak na bék sa, lheueh na bék sa. Geukheun teuk adalah mukhalafah Allah Taala dengan alam ibtidaan dan mukhalafah dawama. Mudah-mudahan lagée nyoe jalan dalam penjelasan akidah, lahirlah akidah nyoe sesuai dengan asoe masalah, yaitu masalah nyang geutuléh asoe jih, ma'rifah i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi. Ka jeuet keu ureuëng mukmin nangko. Jadi, makna dalam kitab Masaila itu, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi, itulah makna makrifah. Antai kai ék lam kitab rayeuk geukheun la hajata ila mahallin wa la hajata ila mukhassisin. Antai ék ureuëng boh makna Quran, hana nyang kitab boh makna Quran pakri, wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara. Toh nyang beutôi, bandum beutôi nangko. Asai jeuet teuh. Ilôn hana payah ngieng keunoe, wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara, lôn doh boh makna. Alhamdulillah, boh ju hana peue-peue. Ilôn hanjeuet lôn takot boh makna fakir nyan fakir bak gata keuet, piôh ilée bék boh makna barang kaho, peuriksa tarikh goe lôn nangko. Teungku dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Apabila lagée nyoe labit, Maka lagée nyoe lah kesimpulan yang menyangkut dengan fiqah, yang menyangkut dengan tasawuf, yang menyangkut dengan tauhid. Apabila lagée nyoe ka tamaklumi dan lagée nyoe ka tayakini, maka yang pertama dalam pertemuan ka tayakini Allah na, dan yang kedua makna na nyang na bak Allah ka tapahami, artinya meuteumé kesimpulan Allah Taala juga zat nyang dua boh na, yaitu sifat ghani, sifat istighna dan sifat iftiqar. Dan nyang keulhée, apabila ka tateupeue Allah na kira-kira na meuhajat geutanyoe keu droeneuh, droeneuh hana meuhajat keu geutanyoe, pajan tameuhajat keu Tuhan, ibtidaan meuhana Tuhan hana soe peujeuet, dan tameuhajat keu Tuhan dawaman, teuh lheueh jeuet meunyoe hana Allah hana soe jaga. Ék na mungken jaga meunyoe lé ureuëng meunyoe hana Tuhan, siminét mantong neupeuglah droeneuh teutap ancô neuh. Siminét mantong teutap ancô. Berhubung karenanya, tetap dia ingat, setiap saat Allah menjaga, setiap saat Allah memang yang pelihara, maka keu meunan, karena Dia itu ghaniyun, Dia itu kaya. Penjagaan Allah Taala dengan hamba itu dikarenakan pakon? Karena antara Allah dengan hamba hana hijab di teungoh bila ka trok bak titik akhir. Hana padok Teungku. Rot noe alam, rot noe Allah Teungku. Asai nyang kon alam, itulah Allah. Asai nyang kon Allah, laén bandum alam Teungku. Para hadirin sidang jemaah yang terhormat, maka geutuléh dalam bahasa kitab nyang singkat, meunyoe taneuk turi Tuhan, turi droe dilée, ya Teungku. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Meunyoe ka ituri droe, turi Tuhan. Nyoe pih juga harôh maklum bahasa. Meunyoe tacok lagée lahé ureuëng nyang ka ituri droe, turi Tuhan, teutalôh panyang bacut, meunyoe nan Tuhan 170 senti ngon panyang lôn. Geutanyoe 150, Allah Taala 150 senti, paneuk bacut sesuai ngon ukuran panyang lôn. Tidak demikian makna jih. Tetapi makrifah manusia itu adalah lengkap dengan padub taturi, lengkap dengan tanda-tanda yang na pada manusia. Demikian pula makrifah Allah Taala dengan tanda-tanda yang na bak Allah Taala. Karena nyan keuh, maka tanda keu bak Allah Taala nyak beda Allah dengan alam keu geutanyoe awam, neutuléh teuk wujud, qidam, baqa sampai mutakallim. Ini semuanya tanda yang ada pada Allah. Apabila tanda nyang na pada Allah Taala 1 sampai 20 dengan hafalan hana tateupeue makna, sama dengan hai tem meuteumé cit lé Allah Teungku. Qiyam muhu binafsih dong ngon dong droe. Leubeh banyak peue makna? Hana tateupeue makna qiyam muhu binafsih dong ngon dong droe. Han cit tem muphom. Tetapi makna jih adalah harus takembali kepada makna yang sebenarnya, yaitu qiyam muhu binafsih la hajata ila mahallin, wala hajata ila mukhassisin. Apabila lagée nyoe makna jih dua peue hana bak Allah Taala, ureuëng peujeuet hana peureulée, dari bahan peujeuet hana peureulée pada wujud geukheun adalah ghani Allah kepada peue laén ibtidaa. Lalu kemudian juga Allah Taala ghaniyun kepada peue laén dawama, maka Allah nyang ka mewujud tetap hana memerlukan kepada dua peue tersebut. Para hadirin sidang jemaah yang terhormat, kesimpulan, yang pertama adalah kita yakini Allah Taala na, pakon tayakin na Tuhan na. Kiban tayakin Tuhan na, lagée na. Kiban na nyang na bak Tuhan, na nyang na bak Allah Taala, yaitu kon kareuna ka gadôh hana. Pakiban cit na nyang na bak Tuhan, kareuna bak Allah hana sifeuet hana. Sesuatu nyang na hana payah peuna, maka sesuatu itu adalah kaya. Maka makna kaya bakri hana meuhajat keu ureuëng peujeuet dan hana meuhajat daripada bahan peujeuet. Pajan kaya Allah Taala, ibtidaan wujud Allah kaya dan dawaman Allah nyang ka mewujud kaya. Maknanya bakri, na Allah hana payah meuhajat keu peue laén, Allah peubuet-buet hana payah jaroe. Na Allah kira-kira hana meuhajat peue laén, Allah meututoe hana payah huruf. Na Allah hana payah peue laén, kemudian keumalon Allah Taala hana payah rot na mata. Troh meunoe muphom, lagée nyoe lah muphom, maka mempelajari ilmu akidah dengan satu persatu, dengan rinci, dengan kaedah yang tersebut, maka insya Allah ilmu tauhid yang lain bisa saja akan dapat yang malam. Jadi Teungku, jadi Teungku perjelas bacut pertanyaan. Pertanyaan jih, Allah ka geutetapkan miskin, doa. Beukaya. Apakah Allah ai geurubah dari miskin keu kaya? Nyan pertanyaan. Sudah. Meunyoe lahé Al-Quran, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Nyang ka maklum tabicara Tuhan han geuubah naseb lom meunyoe gohlom taubah keudroe. Jamaah yang terhormat, item lumpang meunan makna. Nyang phon ayat, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim," warid nuzul ayat nyan keupeue. Yang pertama, ayat tersebut Allah menyatakan adalah kon han ék geuubah naseb ureuëng meunyoe kon geutanyoe tukang ubah. Sama dengan meunyoe Allah Taala hana neubah, meunyoe kon geutanyoe tukang ubah phon, sama dengan melakukan perubahan phon droe tilée. Lheueh talakukan perubahan, tinggai Allah Taala geutakeng sagai teuk nyoe kah. Ya. Sang-sang ka meunan Teungku. Dan nyang keudua, hanjeuet keunan ayat nyan Teungku. Dalam mufassirin ayat "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin", undang-undang tafsir na nyang ayat geutafsir ngon hadih. Na nyang ayat geutafsir deungon ayat. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Nyoe ayat nyoe adalah ayat tafsir jih deungon ayat laén. "Dzalika bi annallaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." "Lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin." Lôn bi seunang keu gata nyang kana meunyoe gohlom gata lagée soe teuh tasyukur keu lôn, teutab nikmat nyan han lôn cok pulang. Tapi meunyoe nikmat nyan lôn bi keu gata, gata ka takufur kon tasyukur, bak watée nyan lôn cok pulang. Sama dengan adalah memang Allah Taala neucok pulang nikmat teuh nyang phon dilée deungon kareuna geutanyoe ka tabalek sifat peunerimaan nikmat. Sawa tukang balek? Apakah ureuëng nyang balek sendiri atau Allah nyang robah sendiri? Meuikat ngon pertanyaan Teungku. Seucara lahé adalah Allah ubah atau ureuëng? Seucara lahé ureuëng ubah. Seucara baten soe tukang ubah? Droeneuh Allah ubah. Lahé itulah usaha dan syariat, baten itulah masalah hakikat dan azali. Sehingga pertanyaan nyang Teungku tanyong nyoe adalah terkait ad-du'a'u wal kasbu la yadfa'ul qada wal qadar. Meudoa, usaha, taweng geutangen beungoh sampai ilée mata uroe, tabeudôh gab tameuneuek pinda kureueng, taneuk boh peunang gasien nyang teumeusen, tajak meurunoe sampai meuthon-thon taneuk boh bangai nyak carông, lakukan perjuangan asai ka tamong perjuangan sabe roh tanyoe taneuk mita nyang gadôh ubeut nyak roh rayeuk, nyan bandum-bandum tersebut itu tidak sanggup merubah qada qadar. Meunyoe ka neutuléh lé Tuhan gata keu ureuëng seunang, adak hana tamita raseuki pih seunang. Gampang that mita seunang neuku mat bak hakikat. Tetapi peue cit neupeugét? Doa dan usaha itu alamat min alamatil qada wal qadar. Kon adalah doa dan usaha tukang reuboh, tukang reuloh qada qadar, tanda. Meunyoe meunan, meunyoe tanda lé Allah Taala ka neubi, taneuk teupeue lé geutanyoe kon taneuk teupeue robah, taneuk teupeue kiban qada qadar. Taneuk teupeue kiban qada qadar geutanyoe adalah takalon teuk kiban nyang neubi lé Tuhan deuh tanyoe nangko. Peue kiban? Syariat nangko. Kiban deuh bak geutanyoe nangko. Deuh bak geutanyoe kira-kira jih pendidikan hana pri ubit sampai rayeuk. Sampai ka rayeuk mantong ikot pendidikan, cuma dengan keadaan nyang tertentu nangko. Nyan tanda keuneuk carông nangko. Dari ubit sampai ngon tuha kira-kira jih sagai hai tem lôb pendidikan bakri. Nyan tanda kada-kada keuneuk bangai nangko. Ha, ka abéh nangko. Nyoe nan inilah tanda lôn ureuëng bangai peue lôn ureuëng carông. Na tabunoe neukada-kada lé Tuhan geutanyoe hana, sama dengan tapeugét keudroe sama dengan lôn bangai. Kemudian na lôn carông. Cuman hana geubeukai ureuëng laén, ya, nyoe keunoe nyang bervariasi nangko. Ada taneuk mita carông beusadum ngon carông ureuëng nyang paleng rayeuk nangko. Tetapi adalah taneuk mita carông lé geutanyoe kira-kira dum nan bangai geutanyoe, gadôh bangai 20% sama dengan kana carông 20. Dalam posisi ileumé Allah kah carông 20% sagai hana lé, hana 40. Meunyoe carông 20% hana 40, barangkadub tawét 20% gadôh bangai, nyang luwa teuh banyak han gadôh nangko. Cuma bak tapeuriksa dit na kada-kada asli carông, nyoe hana teududup nangko. Asai peujuangan roh geutanyoe, asai peujuangan roh geutanyoe, asai peujuangan roh geutanyoe nangko, uteue hana empat, blang hana empat nangko. Anté ujong nol cit meusilap hana nangko. Ha, nyan keuh na nangko. Eh? Tapi lam peujuangan hana, bak ujong trang lah lak darah ka wiraya meuneumeung raseuki. Keunan ujong nangko. Ha, sama dengan diri droe keu seubab mantong ka peujampu droe keu bak ujong nujok nyoe mantong nangko. Cuma karena dasar hana teududup. Lagée hana teududup dasar sang-sang hana geuteurimong doa geutanyoe lé Allah Taala nangko. Hana neubi raseuki. Bék peuriksa hana neubi raseuki. Peuriksa bak uram padum na lé phon deh. Rezeki gata 20, ka neubi 25, ka leubeh niko. Rezeki ureuëng laén 50, ka geujok 20, 75, ka leubeh niko. Berhubung geutanyoe hana tateupeue di na dasar, maka takheun ilôn gohlom seb niko. Tapi ureuëng nyang geuteupeue di na dasar sama dengan geutanyoe ka hana tateupeue ata tanyong bak Allah kiban jaweueb, beuyakin teuh peue ata nyang ka neujok lé Tuhan itu maksimal. Maksimal neujok nyan niko. Kiban maksimal di gob le niko. Boh nyoe meuah niko, niko. Meuah niko. Moto Lexus inoe niko. Tiga boh minyeuk ka hanjeuet minyeuk biasa niko. Hanjeuet minyeuk biasa, hanjeuet boh niko. Peunan solar biasa hanjeuet boh niko. Solar nyang 6.000 hanjeuet, solar nyang 18.000 boh niko. Meuseudeukah lé sidroe ureuëng moto nyan keu geutanyoe. Pasoe minyeuk niko. Jok saboh nyoe seudeukah moto Lexus keu droeneuh. Peue atra keu minyeuk, meunyoe keu minyeuk nyan maté. Tacok keusimpulan, lôn peubloe, lôn bloe laén lhèe boh nyang jeuet minyeuk bensin. Allah carông that geujok. Irok ka ék mita péng, maka nyoe. Irok han ék mita péng, mata nyoe. Irok han ék mita péng, ngon tangieng jak niko. Carông Tuhan niko. Baru man niko ka. Ha. Keunan tiga geuh bah lompat saja. Payah piôh teungoh rot pakri, galak keu jabatan gob sang-sang ék mé niko. Ureuëng Aceh galak keu mé gob. Mangat mata ureuëng ceumangkôi göt lôn, tidak-tidak tanyoe hai dem pajoh niko. Ya, inilah makna jih. Ék neurubah lé Allah Taala manusia, ék rubah naseb han niko. Soe tokong rubah? Allah Taala. Meunyoe Allah ka neurubah, neupeulahé teuk cara rubah keunoe bak ureuëng. Ya. Meunyoe lé Allah neurubah naseb geutanyoe dari ureuëng hana sapeue na jeuet keu ureuëng rayeuk, neupeutamong geutanyoe lé roh, hana mupeue, mudah keudroe, mudah keudroe, mudah keudroe, meuteumé ngon, meuteumé ngon. Nyang hana teujalak, meuteumé peujuangan hana meucit pihak. Dan hana neuubah lé Tuhan. Meunyoe uban Tuhan, peunan Tuhan ubah hana meucit beuhék that niko. Hana meucit beuhék that niko. Pat na buet lagèe nyoe, han teupeupat na pih niko, meugeudeh na ngon jak niko. Sigoe SMA jih keu bulan watèe geutanyoe nyang ka bangai jinoe, pajoh bu jih peurumoh geutanyoe. Neujak padum teuh niko, peue neujak jak ngon lôn teuh, gaji padit 7 juta sibuleuen niko. Itulah nyang neuubah lé Tuhan, neupeuteumé balek geutanyoe ngon jameun niko. Mungken, mungken niko. Nyak sang-sang nyoe niko. Tagoe lôn tuan idéh, ureuëng kaya awai niko. Droeneuh nyan kaya, nek kaya, yah kaya niko. Ureuëng laén gasien niko. Tiga sikula niko. Lheueh udeb Medan, minah keunoe u Blang Jruen niko. Tinggai Blang Jruen ngon jak u keudè hana niko. Bèk lé ngon jak u Lhokseumawe, jak u keudè hana péng niko. Adak lheueh sém buta-buta, nampak meurumpok ngon geutanyoe. Tem jak umrah, jak haji ngon lôn, jak haji, meungon bloe rukok tai rok. Droeneuh san jak niko, ba yue nama saboh. Balah jasa jameun. Nyang ka hék tinoe meurukok hana bloe, droe keudeh mé lé haji, peugah ka leupah haji, hana kupatéh. Nyoe hana tapatéh, meunyoe jak keudroe, meunyoe gob mé. Nyan guna hai patéh Nabi Muhammad Isra Mi'raj. Takat lagèe ureuëng phon, padahai malaikat mé pun nyang keubuet that kon. Ha, meunoe kira-kira dalam saya. Ubah kadar-kadar, ubah. Makna ubah pakri, hi ubah, nyang droe han ubah. Meunyoe cit Allah Taala neuubah naseb manusia pakri, Allah Taala deungon sendiri jih neupeubah niko. Neuubah lé Allah Taala. Meunyoe beureukan beu-o, jinoe ka jumot. Meunyoe beureukan brok akai, jinoe ka göt that niko. Man cara neupeugöt lé Allah Taala, meuri meulah lé phon, karena kuat tampaki ngon rumoh phon, maka ho nyang talakèe hai tem lé, tinggai teudeuek, teuduek sidroe hék, geubi teugök akai, tem neumeue rumoh teugök teuk niko. Nyan neuubah lé Tuhan niko. Ha, takat Tuhan sang meunan. Betul, betul, betul. Sudah, sudah, sudah. Ha, Quran bicara lah. "Ma asabaka min hasanatin fa minallah. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik." Ya. Ha, itu Quran niko. Nyang göt bak Allah dan nyang hana göt bak gata. Lagèe-lagèe buet bagi dua niko. Tuhan nyang göt-göt, geutanyoe nyang hana-hana göt niko. Teuntèe nyang isi pertanyaan. Cuba ke? Isi pertanyaan tu benar. Benar. Meunyoe hana benar, hana Quran niko. Cuma kiban makna takai. "Ma asabaka min hasanatin fa minallah. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik." Nyang göt-göt itu adalah buet Allah. Nyang hana-hana göt nyan buet droe keuh. Kira-kira jih bak tabeudôh tajak ceumeucue, bèk meudaleh-daleh keu Tuhan. Droe karena ka tamong bitéh rumoh gob. Tetapi ban tabeudôh tajak sikula, tajak pendidikan, tajak salat, tajak masjid, nyan kira-kira jih nyan buet Allah Taala niko. Ha. Dalam ayat tersebut, "Ma asabaka min hasanatin fa minallah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik," nyang phon tapeuriksa ayat nyan keupeue treun niko. Peugah huköm peue peugah adab. Nyan kon ayat huköm peue. Ayat adab. Na muphom ayat adab, ayat huköm tu? Huköm Allah Taala hana gét, hana gét buet nyoe. Bandum gét buet Tuhan nyoe. Pakon keu jeuet bandum buet Tuhan gét? Karena buet hana lom keunong huköm. Keunong huköm dah lheueh beutôi buet nyoe. Allah peujeuet binatang nyang jeuet pajoh, Allah peujeuet binatang nyang han jeuet pajoh. Toh nyang gét nyoe, sadub gét. Ka lheueh neupeugét binatang kaméng jeuet pajoh, neupeugét binatang laén han jeuet pajoh. Ka lheueh neupeugét binatang kaméng tasie han jeuet pajoh, ka lheueh neupeugét binatang kaméng teuh maté han jeuet pajoh nyoe. Nyan jeuet pajoh kaméng tasie, han jeuet pajoh kaméng teuh maté, pajan? Bak kaméng hareuem phon keujadian sabab ka lheueh maté nyoe. Kon bak peugét kaméng, bak peugét kaméng mantong dua boh huköm nyoe. Kaméng tasie han jeuet pajoh, kaméng maté han jeuet pajoh nyoe. Soe cok nyawöng bak tasie, soe cok nyawöng bak teuh maté nyoe. Teuh maté keudroe soe cok nyawöng? Tuhan. Tasie? Nyoe buet Tuhan mandum buet maté. Pakon saboh jeuet, saboh jeuet. Kon bak nyan, kon bak maté keunong huköm, kon bak maté kaméng keunong huköm, bak kaméng maté. "Innama harrama alaikumul maitata," kheun Tuhan, lôn peuhareuem ateueh kah bangké, kon lôn peuhareuem kaméng nyoe. Jadi keusimpulan jih, keunong huköm kon bak maté kaméng, bak kaméng maté. Keunong huköm kon bak pungo ureuëng, bak ureuëng pungo nyoe. Nah. Kemudian ayat, "Wa ma asabaka min hasanatin fa minallah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik." Meunyoe meunan, antée ka meurumpok, nyan pakon keu jeuet ka cuet ragop Allah, dan kubék nyang balong kada-kadar Tuhan. Nyoe, peugah nyang bék. Adab. Nyoe nyoe, meunyoe hana geuradah Tuhan jatuh nyoe. Jadi meunyoe meunan, "Ma asabaka min hasanatin" itu bukan ayat menyatakan adalah wuku' fi'il, tapi menyatakan adalah adab atas fi'il nyang ka wuku'. Di dalam nyan ban ayat tersebut. Dan dalam doa, bak ujong doa iftitah ni sampaikan lé Bapak Meunoe, itulah kira-kira terkandung makna ayat itu. Kemudian yang kedua, bak qiyamuhu binafsih, beuna-beuna? Penciptaan malaikat. Penciptaan malaikat, seakan-akan dia pakai pandai qiyamuhu binafsih, kan? Malaikat tarék nyawöng ka geucok malaikat nyoe, kemudian masa rezeki bak malaikat jih, bri ujeuen malaikat jih. Itulah makna qiyamuhu binafsih, itu pun makna bunoe, la hajata ila mahallin, wa la hajata ila mukhassisin. Makna la hajata ila mahallin wa la hajata ila mukhassisin, adakala yang menyangkut dengan zat, adakala yang menyangkut dengan sifat. Sifat itu dua. Na yang menyangkut dengan sifat, yang menyangkut sifat nafsi, dan yang kedua na yang menyangkut dengan sifat fi'il. Atan dan yang lé bapak nyoe termasuk sifat fi'il. Allah Taala neubri rezeki. Malaikat peugah, "Peutrön ujeuen lé gata that." Malaikat neukirém wahyu keunoe Rasulullah, neupeugah bak Jibrail, "Jak mé sigoe sét." Apakah itu bukan na mantong qiyamuhu binafsih? Masih qiyamuhu binafsih. Meunyoe masih qiyamuhu binafsih, pakon hana peutrön keudroe lé Allah Taala mantong? Pakon hana yue bak menyangkut dengan, ya, malaikat. Makna qiyamuhu binafsih itu adalah, lagée nyang tapeugah makna dasar bunoe, antée neuyue bak malaikat kon dalam artian nyang bahwa Allah Taala neuneuk peubuet droe buet, tetapi Allah Taala neuneuk peudeuh peue atra neupeubuet. Peudeuh peue atra neupeubuet nyoe kon dalam artian Tuhan meuhajat keu peue laén, bak peubuet nyang hana meuhajat nyoe. Na item muphom nyoe. Peubuet Allah hana meuhajat keu peue laén, bak buet nyang ka neupeubuet lé Allah Taala payah neupeulapék ngon peue laén, nyak tateupeue keu peue, kon nyak ék geupeubuet, nyak tateupeue ka geupeubuet. Allah Taala neupeugét ureuëng. Bék neupeudeuh meusidroe ureuëng ka neupeugét nyoe. Nyoe lôn neukheun Tuhan peugét ureuëng nyoe 2000 droe. Meusidroe bék deuh, peue takheun. Peugah mantong neupeugét meusidroe kalau na keuh. Ban deuh. Ha, inilah kira-kira jih kudrah Allah laén, taksir kudrah laén. Atra nyang ka nyan bicara malaikat-malaikat itu bukan kudrah, tetapi itu asar kudrah. Laén kudrah, laén asar kudrah. Kudrah kadim, asar kudrah itu baru nyoe. Nyan ban makna qiyamuhu binafsih yang menyangkut dengan pakai malaikat 10 na, rasul 313 na, itu mandum-mandum kan mandum pakai wasilah kan. Ha, nyang ka menunjukkan yang bahwa Allah Taala hana lé qiyamuhu binafsih. Bandum nyang neupeugah nyoe adalah untuk peuikat dengan adalah hasil takluk kudrah. Dengan kata laén, adalah keuneuk kalon Allah Taala pakri Bék takalon Allah Taala han ék kakalon, tapi kakalon mantong asar kudrah Allah. Watée takalon asar kudrah Allah, maka meuteumeulah Allah. Geukheun teuk dalam bahasa kitab ureuëng sufi, nyoe ureuëng ka tajalli. Tajalli, tajalli Allah bak sidroe-droe ureuëng nangku. Nyoe makam sufi nangku. Nyoe salah-salah makam sufi tajalli hana meuikat ngon tauhid, tatakot reuloh nangku. Makna tajalli Allah kon deuh Allah bak ureuëng. Tajalli itu dalam bab sufi dua macam nangku. Na tajalli hakiki, na tajalli wujudi kheun nangku. Makna tajalli wujudi adalah leumah na. Tajalli hakiki leumah barang na nangku. Na beda nangku. Bak tajak dalam gampông beureumah kira-kira tapak rimueng nangku. Nyan tajalli wujudi. Leumah na rimueng. Tajalli hakiki bak tajak igrob rimueng dikeue teuh, droe rimueng teudong nangku. Nyoe tajalli hakiki. Nyan tajalli Allah bak ureuëng kon Tuhan meusapat ngon alam. Na Tuhan. Toh na, meunyoe hana Tuhan, soe beugöt. Nya, nyan tajalli. Tajalli wujudi. Nyan bak ureuëng na tajalli wujudi, na tajalli wujudi. Tajalli Allah bak sidroe ureuëng geuteupeue, peue teuma singoh akan teujadi. Tajalli Allah Taala bak sidroe ureuëng geubri thèe, meunoe ka jaweueb teunyang teuh nangku. Boleh. Peue Allah Taala neulôb lam tuboh ureuëng, tajalli wujudi, na Allah tukang bri thèe. Nyan. Sudah ya? Ha, meuhan leupah saleh ka Tuhan tajalli ngon lôn meuklam nangku. Nyoe leupah saleh nangku. Meunyoe bak fiqah boleh-boleh, meunyoe bak tauhid nyoe ka meubalot nangku nyoe. Maka sama dengan geukheun teuk awai saleh dudoe malém hanjeuet nangku. Tapi cit alah malém itu, meunan saleh itu ujong daripada na ileumèe nangku. Ileumèe hana saleh ka na, salah nangku. Ileumèe ilèe ka na dumpeue-dumpeue ujong, dari na ileumèe baru amai, bak ujong amai baru meulumpoe saleh nangku. Ya, sudah ni. Kajian Allah kon han ék neupeutimoh naleueng nangku. Neubi ujeuen ilèe nangku. Ya. Meunyoe ka neubi ujeuen, nyan tanda neupeutimoh naleueng nangku. Allah kon han ék neupeutho naleueng, neubi khueng lé 2 buleuen nangku. Ya. Apakah neuneuk peugöt barang nyang bak uroe nyan pun neuneuk panco? Meunyoe neuneuk panco, neupeuna neubuka ruweueng keu ureuëng nyang kempoe. Meunyoe neuneuk peugöt, neubuka keu ureuëng nyang nyoe po nangku. Lam ileumèe Tuhan nyoe ka peureulèe panco lé, yue kempoe nangku. Man soe salah? Han saboh pih nangku. Allah tukang tunyok nyan. Man pakon salah nyan? Lagèe bunoe meunoe nangku. Allah tukang peujeuet nyan kempoe, tapi deuh nyan kempoe meudaleh ngon geutanyoe, jaroe geutanyoe lom TPS rot tanyong nyan nangku. Keureutah suara jaroe geutanyoe tanyong nangku. Walaupun iradah Allah nangku. Nyan keuneuk hukôm teuh sipo jaroe keunong nangku. Hana tanyong keupeue iradah nangku. Tanyong Tuhan. La yus'alu amma yaf'alu, bèk ka tanyong buet lôn, tanyong bak kah jaroe kah keu Tuhan keu. Sudah kan? Mungkin sesuai dengan ketentuan, enoh trép masa penjelasan dan masa penyampaian. Mudah-mudahan, insya Allah, di mana yang golom padum na jelas, bisa jadi agak jelas. Dan kira-kira di mana yang kadang sang-sang mantong yang ragu, mungkin dengan saboh saat nanti akan gadôh keraguan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.